Mejuah-juah ras selamat tahun baru man banta kerina, kerina perpulungen Tuhan, secara khusus i bas Klasis Medan Deli Tua. Jadi, bas kesempaten enda seh ka me kita i bas ngikuti Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2026, ras enda me wari si pertama, Minggu 18 Januari 2026. Ope denga seh kita i bas bahan pekan enda, mari lebe ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan, i bas ingan si meganjangna, gejapken kami penemani pengkawali Tuhan, semaka enggo ka ipeatankenNdu kami, lako banci kami bengket i bas tahun si mbaru, tahun 2026. Tuhan, tangkas man bandu, maka i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, ope denga ibenaken kami kerina kegiatan-kegiatan kami, maka ibahan kami me pekan penatalayanen, i ja i bas kesempaten enda me ipakeken kami guna menata kegeluhen kami, menata waktu kami, menata kerina i bas dampar kegeluhen kami, gelah tetap arah kami pe kerinana banci nggeluhken kegeluhen kami bagi si isura-suraken Tuhan. E maka Bapa, i bas paksa enda, mari dage erdahin erkuasa Kam, petangkas kebenaran kataNdu man kami kerina, pengasup pe kami i bas ndalankenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, bengket kita i bas Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP wari si pemena, si jadi invokasionta ibuat i bas Hosea 6 ayat 3. Marilah sicubaken nandai Tuhan, bagi matawari la banci la pultak arah kenjulu, dingen udan si pemena la banci la ndabuh ngelitapi taneh. Bage me pe Tuhan la banci la reh ndahi kita. Si jadi ogenta ibuat i bas Jeremia 9 ayat 23 seh ku bas ayat 24. Kata Dibata nina bagenda. Nina Tuhan, "Kalak pentar ola megah iakapna kerna kepentarenna, kalak megegeh ola iagahkenna gegehna, kalak bayak ola megah iakapna kerna kebayakenna. Adi lit kalak atena ermegah ate, megahlah iakapna perban itandaina Aku. Sebab keleng ateKu tetap kap, dingen Kubahan kai si bujur ras benar. E me perkara si erbahanca meriah ukurKu, Aku Tuhan si enggo ngerana." Si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Johanes 17 ayat 1 seh ku bas ayat 5. Kata Dibata nina bagenda. Jesus ertoto kerna ajar-ajarNa. Kenca Jesus dung ngerana, itarena ku langit nina, "O Bapa, genduari enggo seh paksana, pemuliakenlah AnakNdu, gelah AnakNdu pe mpermuliaken Kam. Enggo iberekenNdu man baNa kuasa nandangi kerina manusia, gelah iberekenNa kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin man kalak si iendeskenNdu man baNa. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin e, itandai kalak Kam ngenca Dibata si tuhu-tuhu, dingen itandaina Jesus Kristus si isuruhNdu. Enggo Kucidahken kemulianNdu i doni enda, enggo Kudungi dahin si berekenNdu man bangKu. O Bapa, muliakenlah Aku genduari i bas adep-adepenNdu, bagi Aku ermulia nai ras Kam, ope denga lit doni enda." Seh jenda saja. Sekali nari mejuah-juah man banta kerinana. Jadi, bas kesempaten enda, ate kami ngingetken man banta kerina, bagi lit pepatah ngatakenca, "Tak kenal maka tak sayang." Arah pepatah enda ngingetken maka pengenalen itu sangat penting ras menentuken sikap nandangi sekalak jelma, termasuk pe nandangi Dibata. Ise dage Dibata e man banta, ras uga nge penandaita kerna Dibata? Hosea 6 ayat 3 si jadi invokasionta ncidahken uga penandai bangsa Israel nandangi Dibata. Teridah lit kinilapatuhen ras kelasetiaan i bas bangsa Israel. Ia enggo nadingken Dibata, tapi tentuna i bas situasi si bagenda rupana, Dibata i jenda mpersalahken imam-imam, sebab imam si kin arusna jadi contoh, jadi usihen, penanggung jawab kiniteken kalak Israel, tapi i bas paksa enda, bangsa enda lanai erdiate nandangi Tuhan. Tentu kelapatuhen, kelasetian enda mpeturah hukumen. Ukumen si mpeturah kiniseran enda teridah arah perkataan Tuhan arah Nabi Hosea. Maka dolat enda enggo salih jadi kemelan. Bangsa si la erpengertin enda bende me. Jadi arah kalimat enda ncidahken maka terjadi perubahan arah situasi si bagi ukur tapi kedungenna mpeturah kiniseran. Kiniseran si terjadi i bas bangsa Israel labo erbahansa bangsa enda menyerah, labo erbahansa bangsa enda pasif, tapi arah kiniseran si peradapken man bangsa Israel kepeken mengubah mindset, mengubah cara berpikir bangsa Israel. La erbahansa ia menyerah, la erbahansa ia putus asa, tapi kedungenna lit keinginan untuk lebih mbages guna nandai ise kin Tuhan e. Teridah arah kalimat invokasiota ndai, "Marilah sicubaken nandai Tuhan." Jadi arah "marilah" berarti i jenda lit pengajuk secara khusus mulai i bas diri pribadi nari, bage pe ngajuk si kalak si nterem, gelah lebih ertutus ate i bas ncidahken usaha, keseriusen guna nandai Dibata. Jadi labo bage-bage saja Dibata enda banci itandai, tapi arah kerina paksa, termasuk arah kiniseran pe kepeken, banci lebih tangkas itandai kerna ise Dibata e. Jadi tangkas ikataken Hosea, maka keleng ate Dibata enda la pernah berubah. Nai genduari seh rasa lalap, bagi matawari si purtak arah kenjulu, bage pe udan si tetap ngelitapi taneh si kerah. I bas ogenta Jeremia 9 ayat 23 seh ku bas ayat 24, maka konteksna enda Jerusalem ope denga runtuh. Jadi, i bas Jerusalem ope denga runtuh, maka bangsa Israel ntah pe kalak Jerusalem lupa ia kerna ise ia bage pe ise Dibata i bas geluhna. Enda me si erbahansa maka i bas pemeteh, kesuksesen, keberhasilen, kehebaten, gegeh si lit i bas kalak Jerusalem, enda mpeturah kiniganjangen ukur, mpeturah kesombongen, iagahkenna kerna kerina si lit i bas ia. Berarti secara tidak langsung, Tuhan e enggo iabaikenna. Jadi bas keberadaan si bagenda rupana me, Nabi Jeremia ngingetken mulihken bangsa Israel kerna ise ia, kerna identitasna, kerna jati dirina sebagai bangsa pilihen. Jadi sebagai bangsa pilihen arusna adi ermegah ate ia, tentu ermegah ate erkiteken itandaina Tuhan. Jadi kata itandai i bas konteks enda, adi bahasa Indonesia, memahami dan mengenal. Jadi memahami dan mengenal enda, adi sinen i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, maka i je ituriken kerna litna pengenalan yang dalam, bages, benar, si melibatken pusuh, si melibatken ukur, ras lit pe i je pengalaman-pengalaman pribadi. Jadi, itandai ntah pe mengenal dan memahami berarti enda secara total erpalasken pengalaman pribadi masing-masing. Bage me iarapken kerna bangsa Israel enda arah Nabi Jeremia. Si perdiateken i bas bahan khotbahta, Johanes 17 ayat 1 seh i bas ayat si pelimaken. Jadi enda pe bagin pertoton Jesus man Dibata kerna persadan kalak si tek, ope Jesus ngenanami kiniseran. I bas bahan enda siidah, uga Jesus mpetandaken kerna diriNa ras mpetandaken Dibata. Jesus e me Anak Dibata, si enggo iberekenNa kuasa nandangi kerina manusia. Janah arah kuasa e me jadi dalan guna mereken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. E me itandai kalak Kam ngenca Dibata si tuhu-tuhu, dingen itandaina Jesus Kristus si isuruhNdu. Jadi kata itandai, mengenal, enda bali ka ras ogenta ndai, mengenal dan memahami. Berarti i bas mengenal ras memahami, enda tidak hanya sebatas ada hubungan, tapi hubungan e hubungan si intim, relasi yang dekat, keakraben si erbahansa penandaina e tuhu-tuhu bages. Janah nandai Dibata si tuhu-tuhu berarti meteh alu mbages ise kin Dibata e, ise kin Yesus e, janah penanda enda memang alu tangkas mbages erkiteken lit relasi entapi hubungen si mehuli. Jadi, adi siperdiateken i bas konteks enda, maka kita tidak akan bisa mengenal Bapa tanpa kita mengenal Yesus terlebih dahulu. Jadi, Yesus si encidahken kemulian Bapa i doni enda, Ia enggo ndungi dahin si ibereken Bapa e man baNa. Kai kin dahin si idahiken Yesus e? Dahin e, e me ngenanami kiniseran ras puncakna e me i bas salib. Tanpa salib, dahin Yesus tidak sempurna. Kiniseran ras kematen Yesus i kayu persilang entapi salib, e me bentuk kepatuhen, ketaaten, kesetiaan sekalak anak nandangi Bapa. Salib e me keadaan terburuk secara manusia, tapi Yesus mampu menang ngalahken salib ndai entapi kiniseran ndai teridah arah kuasa kekekenNa. Berarti salib labo akhir, tapi dalan menuju kemulian Bapa. Bage me Yesus mpetandaken Dibata si tuhu-tuhu. Si jadi temanta, nandai Dibata si tuhu-tuhu. Jadi arah telu perikop i bas bahan pekan penatalayanenta berngi si pemena enda, ipetandaken man banta, kerna Dibata si tuhu-tuhu e me si pemena. Dibata e erdahin guna ncidahken keleng ateNa i bas katawari paksa pe. Jadi subuk paksa susah, paksa senang, ngenanami kiniseran, keriahen ukur, enda banci jadi sada kesempaten, jadi sada celah ipakeken Dibata guna lebih kita banci erpenandai kerna Ia, sadar kita kerna ise kita i adep-adepen Dibata. Si peduaken, maka nandai Dibata si tuhu-tuhu, e me Dibata si tetap ertedeh ate nandangi anak-anakNa. La kel ate Dibata e kita, ermegah ate erkiteken kiniliten i bas kita, gegeh si lit i bas kita, tapi sebagai anak-anak Dibata e me si jadi identitasta, ermegah atelah kita, sebab kita erpenandai alu tangkas kerna Ia. Si peteluken, maka nandai Dibata si tuhu-tuhu, e me i bas penandaita kerna Yesus Kristus. Uga Yesus Kristus encidahken kesetiaanNa, kepatuhenNa, pengorbanenNa, i bas Ia ndungi dahin si enggo isuruh Dibata Bapa e man baNa kerina erkedungen sampai selesai. Jadi tentuna enda ka me si erbahanca kedungenna Yesus e pe ndatken kemulian. Jadi arah enda pe ngingetken man banta, maka i bas penandaita Dibata si tuhu-tuhu, lanai lit alasen man banta si tuhuna selain kita pe tetap patuh, setia, bage pe taat nandangi Dibata, uga carana alu kita pe memiliki hubungan pribadi dengan Tuhan, relasi yang baik dengan Tuhan, komunikasi yang baik dengan Tuhan, sebab si tuhuna, tanpa Tuhan kita bukan siapa-siapa. Tanpa Tuhan, kita tidaklah ada apa-apa. E maka i bas paksa enda, sehubungen tema sasaran pelayanenta pe relasi dengan Tuhan, marilah kita kerina pribadi lepas pribadi tetap memiliki relasi dengan Tuhan, memiliki persekutuan dengan Tuhan, sebab sekali nari, tanpa Tuhan, kita bukan siapa-siapa. Terpuji Tuhan, amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan. Enggo ibereNdu gegeh kengasupen man kami, guna banci kami begiken kerna kataNdu. Tek kami, Bapa, KesahNdu si Badia, si mperlengkapi kami kerina anak-anakNdu, guna banci ngangkai bage pe ndalanken kerna kataNdu enda. Terpuji Kam, Bapa, reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin.